Maile vava uile fa vava tu mauoe ole papa ele malue lue lo uolo mawalunga o te sao ai maile malosi ole itamai lo uanganga famanuma fafetai ole atua ole vavau na te umau oe si ia elo leo malanga elelei oe malulu e mea uma moa silafia e ia o umanatu le tua le maunga le tua le vanu mua pea olo lelei mea uma lo uanganga famanuma fafetai ole atua ole vavau na te umauoe si ia elo leo malanga elelei oe lo uanganga famanuma fafetai ole atua ole vavau na te umauoe si ia elo leo malanga elelei oe elelei oe. O le mea ringa seki kua i pihono. O le maua i pese kua i isi au pai pese i ua lewa. E pei lau lea. Whaafofonga la oi. Le puni a la waa. Pe nina o tia whau. Ai whaafefea whale whatu e nari. Maa tūnua. Siaki la pana. Tapu o tōta chill. Le tu e pi male. Whai aso serenaders. Asuao Felice Mikaele. Le matangi mai se sae. Le fufui whaatasi o mani. Teine la lele, wanga atu nei
ia maa. Heavy tama. Rosa bye. E vai le matahofi e pe ana fai ai tuma e le avia ini fai nata ai via ai fa. Le rosa a le faccio tawanga. Fatima pole au mai moa. Male tele o nisio au fai pese ua le masino I lunga o le sifofonga o le aturu le 2AB. Talofa lava, vani taloa, tu fa longa mai nei la leo. Lima fa o 2AP mo no. E vai ale ku kuami. Talofa Samoa, o so o fal moile nei, mau mai pele ngila o laula au, I laule tio fa fonfong, le 2AP. Le masino I lunga o le sifofonga. Te mua I whantalofa mau whalofa I le tātou antunu o I le nei fo I tū lao le tai au. Ia me se fo I o le nei asu fau ma le nei tai au fau I le lofa ma le anga le leo le tua o mawhai. O nā te ina mailo o tau soi fua lau le leo se mātou wala vai I le alofa ma le anga le lei whai pēa alu tātou tāpa au sili le langi le nei vaenga o le tai au fau. O le tai au le nei o le asu ngafua le asu fitu le nei o le nei masina o iulai. Lua fe lua se folulima e ala I le folaunga le savalinga fo I Samoa pe fo I ona iai le amatango le neiva yaso. E awa mai atu fo I le tātou patipatia fa maluina le aso sa le uruai a sao le nei masina le masina lo na fito le nei tausanga I le aso na nafi. E le taltonunga se isi sa ilinga fa alumanga a le tātou wa tunu. Ai me se ai o le tātou au ngani tu I whai tuto o le langi e ala I tātou talusanga o le tātou wha amanu tātou wha awhitai le atua wa mai ale lava I aso o tua na iatu I le savalinga foi me se foi o wha tamsoali inga sa whea ngai ai malo tātou wa tunu ala I tiute o ngā luenga o whe au foi me se o le whanau sa whea ngai ma o ngā wau ti talitonu o le lava yaso le na tele na sele foi ia le whanau ma tawalunga I le vai yaso o whanau onga le kuatalo na lua me se ai o le selenga mo le afa o le ni tausanga whanea o onga whamalo tuai I nai whanau pei foi o na iai I le kuatalo na lua me se foi o le latou whenga iai masuenga o le afa foi o le ni tausanga I le latou foi pito la au ma le latou savalinga ma le latou folaunga o whapenau na sa ili fo I le potu sa la lau ma le potu masani awa lava selu mana I manuia awa o le vaenga lava lea o le avi I le whaamamafa ma le whaamomua na I o tātou matua o whanau o le una ia awa lava so latou lumana I manuia whapena o na manuia ai ainga, manuia ai e kalesia, manuia ai fo I lo tātou wa tunu, male lalo langi atoa. Whamaloa te tali tonu fo I lao le nei vai asu.
wa yei foi se fa mama avenga la toia nei matua ia ole a husu foi mai ama tua ia I tulanga I ngā luenga ma le nei foi aso e amateli le se poloka le se tulanga foi lele to e tau momoli ia nei whanau ma vaenga whapena ia ole ala husu sao mai ia wha malo o mai ale tātou tāpo inga ia I le tae au le pe ona saunia matapena ina ia e lana ona le sunga amin le fionga a fionga I le tiakono ia mai le ekalesia katoliko ia ina I tufulele le fionga le tiakono ia Mikaele Kilifitano mai le ekalesia katoliko I tufulele le pe ona ia folo ina le up folo le tua ia walu tatou I tu faleanganga ia mawai foi se fasilinga malosi o le tatou savalinga fa tua ia awa foi le tomatawina o tatou tiu te mga luenga ia mese foi ia o le tutole niu mo le tatou tua oi mo le tua ia la ilana puipuinga malana tausinga mo I tatou ia a mese ai ia o le fo launga Samoa le afenga ai mo le nei vai aso ia la ia nga luenga ia mapor kalame ia pe foi no fantitia le tangata malana ia tiai ia ile nei foi vai aso te fia fa Talofa tuai ia ile mai mo fa funga mai o le tatou atunu ai mai se foi o le fa funga mai atunu e mamau ia fa pesa mo nei o fe lava le meolo e mafuta ma e maua mai ia tatou fa selalanga ia o te fia fa Talofa tu ia ile suafa man malo le tatou li fa o le Yesu Kristo ma lo fulau ia ma lo foi le onu sa ia wa te talitonu ta ia manuia ma le fu mai fa nunga lelei ia ia foi ni so le malo le tunu le mai moa ma mafuta mai lungo le tatou Facebook page ia o nisi foi o nei o tatou ainga o paanga ia o matua o fanau ia pe o lo mai moa ma faafonga mai ia ma mafuta mai foi ia tatou porkalame ma tua leo foi wa matali al porkalame masani Talofa Samoa fa pena ona tuina mai foi fa Talofa le tatou atunu ioi ele ngata I le whamanuianga I nei o tatou ainga I Samonei ia me se foi o le mai mo mai nei o tatou ainga ia o lo au mau malala ia tunu e mamau ia maso se tuli manu le lalo langi o lo mwhai o le mafuta mai ei ia e ala ile o nanga le tatou Facebook page ma le tatou YouTube channel fa bea foi le tatou Radio Zeno app ioi fia foi e fa Talofa tuai na itinam te mama tutua ia ile au la wau sina le tatou atunu fa pena ona no futa po ia foi fai vo se tatou atunu le ana po ale fala maula le muli la ia we oi wa ale ai foi la autopito la au mala auto nga wenga fai pe ia so uma ia ele manuia foi ia le savalinga ia so tatou atunu wa Samoa ia wa te taliton o la auto te talo le manuia ma file mu wai Samoa te leo na inisio aso tatou te po ia I whaafita auli o lu I tau ia ai mese o le vaenga foi e tau mauai le loto ita ma le loto matau ia e whaafitai ia I le te talo fai pea nei o tatou tua ia mese nei o tatou matua tausi lo whapena o na lango ma mauai le file mu ma ngalu lu e whaatasi ma le nofo whealo whane o le tatou atunu te lea na inisio whaafita auli ia ai e leo avea lava ma vaenga foi ia e si ia le ta ma tulanga fa pena ia na o le nofo fealo fani lava ia me se ai ia o le pito la au la inga sa le vi o fainga luenga le tua o lo fa pena ona fa fale le malu se o se fata faita ulanga fia ia wa lava le aswina o le puna vai o le ola tala ina o le fina ngalo ia o le tatu tapa au sili lang ma folfola ina tala lei ia iso se fata faita ulanga ia fa Talofa atu le tatou porkalame le nei vaenga o le taiao ia au na tutofi ia le tua fa pena ona mafuta mai fa Talofa atu ia fia foi fa Talofa inisi o tatou paanga ia manisi o le malo le atunu ia o fa pena ona maua mai a tatou fasalauga ia fa Talofa atu I le nei vaenga o le afuilinga o le taiao ia te talitonu ia wa tele na ia foi le tunu I tulanga foi ia o le usu mai ai le taiao ia ma moni mawina ia le anga le lei o le tu o lo fa pena
ia ona tātou whiala ia mamalei fo mai e lo tātou atono ia o fōringa mai lava lea o le alofa whaiwhai pēa lo tātou tapa au siri le langi. Bon, tua whanga sononga lava ia o Polkalame ala wana leo ia talitonu mai a fo i lea whaafonga le tātou atono ia tātou talo le tau ia pei ona saunia mtapene ina le vaenga o le official vai tau le atono fua ia inga aluenga o tiu te mawhaiva lo tātou atono na o te talitonu ia e fua umanga luenga I tūlanga le talo le tau pe tō whaatautau ia pe langi le lei ia e foi nisi teimi e palasi nei timunga ia o vaenga umana ia e fua iai ia le savalinga si o tātou atunu ia I le nei aso au te talitonu ia o le whaafunga le tātou atunu e tātou talo le tau ia mai a lea tāle fitu ia whaafunga I tātou talo fou ia mai a tātou talo fou talo fou I leo tātou leina telefoni ia walu tātou atunu mai fol Talofa ia ma so to leo a falfito le tātou top 10 to AP top 10 ia talo valu to whaafunga I tātou talo fou ia a fol valu whamunianga o soifua mas whanau tali iwa te walunga le tātou Polkalame le nei ua to valu minute ia ona tale o le itu la e fitu tautua mleunanga ala wala leo le siufonga o Samoa le tu AP. Ia usi mel whafunganga le atunu u ia tātou talo le tau. Usi mai whafunganga le atunu ia tātou talo le tau. Talo tau mo vaenga umba o Samoa whamawina le official le vai tau le itulai a whalilima I le tai au nei o le asunga fua fito I ulai lua whelua sefululima. Winga o le tau o se vaenga vai o peau mama o le ea o lota oto I lunga o Samoa mai au mai a ao mana I timu e a whiai le atunu I nisi o taimi. Talo le tau mo polu vaenga matu I sifo falfapi manono. Ia mole so e ufitia se vaenga o le langi au mana I timo e tuulua vasolo ai. E veo lolo le mamafa I nisi o taimi I no fuanga maululunga I lea wauli. Vainga I sasae saute I sifo ali pata sa fata si umu malefanga. Mole so e ufitia se vaenga o le langi au mana I timo e tuulua vasolo ai. E veo lolo le mamafa I nisi o taimi I no fuanga maululunga I lea wauli. Talo le tau mo savai sae matu I sae mole so e ufitia se vaenga o le langi au mana I timo e tuulu vavasolo ai e veo lolo le mamafa I nisi o taimi I no fuanga maulununga I le auli matu I sifo a vawa sau fale a lupo. Mole so e ufitia se vaenga o le langi au mana I timo e tuulu vavasolo ai e veo lolo le mamafa I nisi o taimi I no fuanga maulununga I le auli. Vainga I saute palauli lata mana I afu mole a soe ufitia se vaenga o le langi au mana I timo e tuulu vavasolo ai. E veo lolo le mamafa I nisi o taimi I no fuanga maululunga I le auli. Talo tau mo ngata I fale o Samoa whamawina le itulai a fale lima I le tai au nei o le ansunga fua. Fito I ulai lua whelua se fululima se I aulia le vai luanga o le po o le asunga fua. Winga o le tau. O se vaenga vai o peau mama o le ea o lo unta oto I lunga o Samoa mai au mai savili e vai o le vai to e lau I le mata upolu. E a fia ai o ngā sami o le antunoo. Fautuanga mo o ngā sami o lo whamarusia pea mo o ngā sami uma o Samoa.
O se vainga i ngā te whale mo ngā sami mātū mo le soa e angi le vaitu e lau sa vili mai mātū i se sae. E 5 kilomita i le itu la. O ngalu mauma e 2.5 i le 3 mita le maualulunga. Ngā te whale mo ngā sami i saute mo le soa e angi le mata upolu sa vili mai sae. E 5 i le 5 kilomita i le itu la. O ngalu mauma e 2.5 i le 3 mita le maualulunga. Se vainga i le talo le tatou o le sua tutui ma le pe ele o le tatou tai o le teminei o lo o sua tutui le tai e le fuafuanga o le toilua sifunu ma le 5 minute i le itu la sifunu ma le tasi le tai au nei o le ape ele le tai i le sifunu ma le 3 minute te le itu la fai le afiafi o le ato e sua tutui e le tai ona pe ele o le tai le po ana nei i le lua sifunu ma le 1 minute e te aile tulai se folo. Here's an update of our morning forecast issued by Samoa Meteorology Division at 5:30 a.m. Monday, 7 July 2025. Situation: a weak trough of low pressure lies within the vicinity of Samoa with associated clouds and some showers affecting the group at times. An update for Upolu North, Northwest, Falefapia Manono, East, Southeast, Alipata Safata si Umulefanga. For today, partly clouds with some isolated shower, moderate at times in the afternoon over highlands. For Savai East, Northeast, Sale Longa Sale Aula Northwest, Avawa South Fale Alupo, South, Palauli Lata and Neyafu. For today, partly cloud with some isolated showers, moderate at times in the afternoon over highlands. Morning marine forecast for Samoa issued at Monday, 5:30 a.m. 7th of July 2025, valid until midnight Monday. Situation: a weak trough of low pressure lies over Samoa with associated light northeast to easterly winds, affecting the island's marine waters. Marine advisory remains in force for all marine waters of Samoa. Northern marine and coastal waters for today: north wind direction northeasterly, wind strength of 5 to 15 km per hour, waves and swells of 2.5 to 3 meters. Southern marine and coastal waters for today: wind direction easterly, wind 5 to 15 km per hour, waves and swells of 2.5 to 3 meters. Today's tide time for Apia: high tide, we're now in the current high tide. There's a low tide at 25 more minutes to 11, and high tide 13 minutes past 4 evening time. And in low tide, night time 26 minutes past 10 night time. And that is your update of your weather forecast, issued and put together by Samoa Meteorology Division here at Molino. E pe ona whafunga mai tātou watu nuu, ia tātou talo le tau, pe ona sauniam tāpeneina, tu whaatisia, tu ina mai e le vaenga o le vai tau. Io e talitonu ia le nau a whafonga le tātou watu nuu ia tātou talo le tau. Pe ona
pe ona saunia matapeneina ele vaenga o le ofisa o le vaaitau o le tatou atunu ia e fuai foʻi ai galuega o tiute foʻi mafaiva ia a le tatou atunuu i le nei vaenga o le taeao ia i le maimoa o le faafofoga mai foʻi a le tatou atunuu ia te talitonu ia ua amata foʻi ona usu le toʻatele i galuega a matalia foʻi tiute mafaiva ia faatalofa atu ai ia le mamalu le atunuu ia le nafatoa maua mai tatou faasalalauga o le ni vaenga o le taeao manuia vi ia le tua io e wa tatou wa feiloa i foʻi ia i puʻe manua e le puʻe mala ia faapena ai ona maualuga pea le viiga o le tatou tapaʻausili le lagi o lenei ua tatonu le itulae fitu ia talitonu o le a faafoga le tatou atunuu ia tatou talafou pe ona saunia matapenaina e le vaenga o talafou. Fia lava te whaatalofa atu le nei tūla, ai alo mai o se whaapoponga le nei o tātou talafou. Ua whautua ina le malo whonu whaavai lea whaatua a whaamatu uatu a lātou se leni o le miliona. Ina ia awele whaamua mua tutongi e ipili a onga le whanau o lo o le universite. Ina ia mawhai o na whaamatu ui ungo o su enga le whanau. Ua whaamonia mai ele minista tau si o le mtanga luenga o tupe. A fionga lau timu ia wele si a fuava ai. O lea wa whaamatu u se leni e niso i tu malo, lea sa ye le toa. O lea fo isa pasi e li kapineta wa umalawa i tu malo le a le mai o na whaamatu a lato miliona. O le a whaia lato purpose account po o te ngā tupe whaapitoa. E tu wai lato se leni o le miliona o lo tutoe. Se i mai ale whai ngā palota po wai lava le whai ngā malo e pale mai. O na whaato ato e whaawau lea o na whaamatu o. O mai anaf, wale sa manino al whai ungal kapineta el vaenga lea. O le foi sa fa manino I fon fa vai fa ingale mai o mai na fiwa mai u mai ton wa le sa wa au mai fo ilali poti a kuto report or audit report mai o vai la to plan e mai pa si al steering committee ia le sa fa I so o ya fon steering committee ba son tendi e tau fa u sta ia fa ingal cabinet le na mai mau na ia I tu malo ia va mai to o mai la son da ia lo fa nga solo pe mini o le miliona lo na tolu le ai tu malo uma. O le toa tele o whana wā onga o lo whaatupe e le peloketi miliona tā la a whonu whaavai a lato I tu malo a lato pilia onga. Mao se whaafitau li na tula I mai. O le le mawhai le e whanau o na mawai unga o lato suenga. O na o le le tungina o pilia onga. O le whautuanga le al minista tausi o le mtanga luengo tupe. I whonu whaavai ina ia lolofa. Ave le whaamua mueli tungina o pilia onga le whanau. Ua tau au ina neil wha ala putuputonga le au whai whaatoanga le atunu uni mea whai ngā luenga whaapitoa. Mai le vaenga wa tā ua le Pesa Plus. Ua whaopopo mai mō le vaenga o whaatoanga. Ma o se mitamitanga lea ili minista tausi o le matanga luenga o whaatoanga ma whai ngā whaiva. Le a whionga ni wawa e ti malolo. Ona o le mea whai ngā luenga mō le wha ala putuputonga whai whaatoanga Samoa. O wā le whaonga ina. E lima masini atoa e whaapau wai le whatukoko mano, ma pui pui mai le mu. Lima masini I whaamalu palpala, lima masini palu koko, palu ai fo I le kofe, to e palu ai fo I pepa whai mea ai. Lima ili afi mo le whaalaloina o la au, lima masini e li ai pu mo pou ma la au tuto. Wha masini ave pau koko, tasi le masini ave ese ai pau kofe ma pepa wha manongi mea ai. Tolu mo vau, tolu masini eli palapala mo pou mo le tutoina o la au. Tolu masini tipi talo, lua masini tipi la au laititi. O ia mea whai ngā luenga e tusalo na tau ma le 5 awheta la au Sitalia. E tusalea ma le 8 awheta la Samoa. O le nei lango le a mawhai ai o na whaateleina le ngausina. Whaateleina o le au ngā.
ma whaaleleia le lelei o le koko, kofe, whaatoanga o la au tuto ma fuala au aina, ma whaamalo si au I ainga mo le lelei o le tamau ainga o le tātou utunoo. O nei mea whai ngā luenga o le ama whai ai e whai whaatoanga o na ngā sia la tau lawa o loa. Whaaleleia le marketina ma le whaai titia o le leiloa o oloa ina ua umo na ngā sia, ma mawai tau whaasili. I le wha mai ai o le polo kalame mo a onga mawalurunga I sawai I le mitanga luenga o whaatoanga mo tu ngala au aina o le ni tausanga lua whilua lima. I se pepa wha mitalanga mai le mitanga luenga. O loo whailo ai le to mai o lo iai whana wa onga e ala le titoi na o tu ngala au aina. E wha o ngai naifi so soani sa atu ina atu le mitanga luenga. E tawalatu I le polo keti Alisef Prom. E ele tale tonu ngale ofisa le am whai e whanau neo na wha awa wina le fia e whai e whaatoanga. Ina ia mawhai na whaalau teleina le toma I whafo po tua onga. Ai maise o le whaao sofia ai o le fia e ngā lulue. Ma avea ma mausa mō manuia o le atunu o maolato ainga. Matala me le Pasifika. O loo wha ngā solo su enga le māloa leo o le mālo tonga. E tu saio wha maunga le mitanga luenga o le soifua mālo loina ua ave wha ngaoi ma wha alawiloa I lunga o penga ta whailangi. I le saunoanga whapitoa le minisita le matanga luenga o le soifua mālo loina Honorable Dr. Ana Akau Ola. O lo ta uaio wha matalanga le sa ave wha ngaoi ma wha alawiloa I lunga o penga ta whailangi. E patino le I wha maunga o tangata lautele o le atunoo, ma o lato soifua mālo loina. O la solo se fulma le fitu o yuni, sa maua I lunga o penga ta whailangi. Wa wha salala winaini se o wha matalanga I wha tatau I wha maunga ale soifua mālo loina. O se tu sili o naungaunga, o nau ngase mo lato wa afianga o lo iai. O se popolenga fo ilea, ona o le wha salala wina o lato swafa. Wa fautua ina ai le atunu atoa, ina ia awane I wha salala wina ma whaia tala wha alumaluma, I wha matalanga e winga I nei ngase. Ele o maya tonga le nei mata upu, ma ua ave ai le wha mua I le taiminei ale malo e te walatu I leo wha atasiai ma le ofisa su e wha apitoa mai au sitalia. E sa ili, po wai lea ua whaia lea ngayo inga lea lofa. O tātou telefona, manu ia telefe au mga luenga o le ni aso. Wala leo numero tasi Samoa 2AP le si ufofongo Samoa wala au mai le vaenga le marketi mo sau fa la wiloa e fia fia I se tau fa amali loto mo le fa mama avenga mo oe malau businesi ua so ai Samoa America Samoa toke lau malelalangi atoa ia na la leo a mo lima fa mo iwa tasi tesi maletasi iwa lua tesi maletasi o fitu tesi malefa wala au nei loa I le telefoni valu fa lua ono tasi fitu ma fa fesili mo le vaenga o fa lau iloa 2AP le si ufofongo Samoa numero tasi le polka la me lo fiso komisio ngā ruenga le malo Talofa ma le laufofonga fia o le sini au tu o fa le leo o nanga ina ia vave ma atu tono fa tinonga ma ia faia ma le laufofonga fia ia fa tawa ina le fa le leo o nanga la tele ma ia fa malo sianga tau sile tangata fai ngā ruenga upa le malo ai meise teime tau tuai mo le malu o le atunu ia mata ata ma fa alo e fa tawa ina foi fina ngalo fa alia ale ma malu le atunu e ala I pepa fesili ma le ngaru e fa tasiai man ma malu lau tele o le nau ta inga ina e tuina atu se au nanga ma le laufofonga fia ma le wha maoni e wha mani ina e so se tasi o le mamalo le atunu ilona vave ma le lei ato otoa ma o nei swinga uma e a matamai ya oe wha ma ite swinga le lei Talofa ma le laufofonga fia
Fatua bai bai tapia falomo
Nisi o whawhiwhianga musika sui whewhiloi o le ni fo I vaenga o le tai au. Tau tō fo I maleo nanga la wala leo le siu whongo Samoa le 2AP. A benaona te itoluina ma le mamalu siu tātou wantuno. O le nei ua se fulu ma le 20 minute le te ele itu la e fitu I le ni fo I vaenga o le tai au. Le be ona whawhonga le tātou wantuno I tātou talafou. Le ana sauniam tā beneina ia ele vaenga o talafou. La wana leo le siu fongo Samoa le 2AP ia I le nifu I vaenga o le tai au. Whai ona toi whafonga le tātou atunu ia tātou talafou le itu lai valu ia lewa tala le tātou leina. Lua tasi whalua o, lua tasi whalua lua. No mera mwhenu wala au mai ai. Ia tātou whatalofa masani. Ia ai le tātou atu. I le tātou porkalame o le 2AP stop 10 I le ni vaenga o le tai au. Ia le tātou wala au talofa. Talofa e rau teo, whai nge kai au fō. Ia, tai au manuia. Ya, dia sebuah lagi mawan ya sedikit apa. Ya, dia dengan lele di ukaku fiala mai, kalau kaku mawan maka bawa ya, mereka si mai ya. Ya, kai foi sungai fafiangai ngepertuat pungo mengu pungo kalau awas Samoa. Ya, pengafu ngai kingama kuah, ngai kamama kuah siapa kaku. Ya, wala kaku fai wala beliau kap yo kaku fai ba. Iya. Ya, angan lele di ini. Ngaruh yang fire ngeyas, ya fa penga pun fa kalau foi kako panga, ngam kuaya di kai ngai, doi mea, ya fa foi ngongu ya, mana fiong foi ngongu poia ya, ma kuaya lua morong kausi, yang ada di ngikai foi fa ngaruh ya kamau mau maro, ai para siu ya, pa ver, ya angan lede di ya wale, kalau ingol fa lo ngikai au, ya, eu yang kau kartu Samoa ya, angal. Kalau perka fale roa, fale. Leise fa mama venga. Ya yang fa mama dele. Jadi ero karo era kau muru au moreu. Ya, kau mare orkei. Ya, manga ya kede. Angal lei foi deri. Vai nga fa pai umoro fa penga. Kau puri foi kurang or kaku fa mo masing fok. Penga yeda angal deri. Ya bawa ka kursi demu. Ko kofi mai de langi de. Penga maro Samoa. Ya. Ya. Ka ko ia ka ko ka fili au le kuor ka fili mai de langi. Kofi wa Samoa. Mali ala ba. Anga leile di nge ya so. Ya, da unga ruwe boya. Se ka ko ku nga ka ia mana ya kia. Ya, nga ya ka ko wa nga ya ku mo mau. Anga leile di ka ko valvalai. Ngau ko mo mai la de o yoro mongia Samoa de si me fare kong. E ai dungo so mira. Ya. Oi. Ia son fai wa a wale fe ngira ko ma. Ya ko al por kiki a Samoa. O fai pure o ngame. Oi. Mana ia fa manatu. Aya. O ka ko ia se so ia ka fera wa la wa kala. La se ar fangi ko inga ro. Ia vai fa fai a wala fa penge o ka ko wa. O ka ko mo fi de mu fa mangalo. Ia, malo. Yang bawa era fi de mu Samoa yang ka ko woro le me sawa fa vai de kuwa Samoa. Malo, mana ya. Ka ko wo fa vai ele ase me vesi. Ya lo kai ka ke ka ula fa vai oro ya ide kuwa ka ko fa vai. Ya, or kala de male upungi kaya. Ya lo fo fo mu pele nge vai lo plot. Iya. Leile di fo sho makongu lo faro ngolongo. Ele era faro ngolongo makongu. Ya ngal leile di ka ko wal vala ni kaya te au nga ruenga pui mlave al ka ko wala lo fo ia ku e mauro ia. Ye mowi. Ye va pe vo ngai. I sainga. O sa we afer koin. E pe ia ole vai aso ni ka hu mel ka ko kamanga. O ia nga se fai fa le pisala fa ka o ka kon faso. Ai que no, el caca le la fai mamango il valia.
O kaka le ngai fale asi uma malo wala la kan mare valele. O ile pisa la ka ko pa pisa. E suange ya popo ngi el kaka. Ka ngalo pa mera inga sa kwala waka ko. Wala do ko prenga le mare vale su kwala tinga sa. Ya, alo pa ku ya vai. Ya, aftai. Pa ngoro mai. Ya. Alo mai sio par ku ya anga le da ka po inga. Ka po chao ai do sa ola nga mera fa yo. Ya. Alo pa ku pa inga so. Ya, aftai mai. Pe ho cha de aura anga le sai fu mai mo ya. Ya, aftai tele lava mai mo fam dianga me se vero sa ta wol tanto programa manuia tiu te mangan wengo le nei aso. Ya, aftai fa pe na po ya tionga. Ya, so foi ya. Ioi, e ol tanto to na mai le moteli se la fai le sunga ya mai lolonga ia inai vai lo palauri ele se tatu vala au Talofa. Ya. Kari fai kau le fa ko kanga palau. Talofa ku ko wai nga sa wala ioi. Ya. Mor sino tia o kamale al wa me mali. I. Alo longo mai ngi kumua. Mea fai kua ya oe mai, o mea mai fai. I. Ia mai whaalongo le ilo korua. O le si rea le whaalongo le finger mea le ia. O lo pisa fua fai mai e pisa whaakawa kako. E whaalongo mai la o e kamakua. Ia lea la wak whaalongo sa ua kumai. I. Whaalongo longo le nei mai a o e kamakua. Maua sa umea, ia ua maua sa umanguia. Lava ia o e ke kadia. Lava ia o e. Ole e kau malae i malae. O lo whapenga nga. Pako ai uma i ai whainga malanga lea kunguma lalolangi ai. Paua mea o lo kapua. Ia. Pakaro wha kusua whamangmalo i Yesu Keriso. Awange i ai se. Keke nga. Awange i ai ngia whakama. Ia awa fo kiu ke mawhai war ngai aso. Ia. Karo wha kia ke oe se uso mai. Ia. Lea lawa e maua ko ngai mauale. So fua manguia ma le langi mama i lau kopa. Ia pia fo le kausi. Le ngoko iano. Bakalo wha ko fo i. Shoka fio anga. E kele lava ukala. Alanga oa uko e ore si kama le ua mea mali. Ia. Langa whai mere upo le apungu. E la ikikia o le la au ia o tangaka. Maoni. Mali e lava. Ioi. O le mea ngā mai. Nge ke use se sa ukala i se usu. Ia o ngā ou. Karangoa mo ia pule ia au kere karangoa pelo. Lango oe kere fai mea pelo e ke fai mea momo ia. Ia. Pakaro wha kula ia. Pa ia o si o mungu ngei. O le ngu ngei e langa le ngai e ia le maure nga o kanga kamakau awe fai mai o le ngu whainka. A le ngu ia. O le ngu on makua whaingo fia. Iyo, e ngā lulua e fo i tangata. Iyo. Le mea le kongala au ainga. So o si kua inga mea wa a whamakalarangi. E le ilo e mai wa kero kuala au e paparangi mo. Ia aia. Pauan fuala au e ilo e mai ka unga le letas. Ai a o lo isi kua inga fuala au ainga. Tau papamaka ma fuala au faisua. Ngumi e lo. Ia ola e mala mo mai. Ia mai. Ia. Pauar mea a e ika, ia, ongo maali e lo le tukia. Ai pālongo mai. A whapeki whia mga omia, ia. Ngai vidi mai le ia, kangoe lau wakule lisi ngō puala. Wapila ngonga ngā koe uka mai le, koe umumu mai le, koe fori koe oso ailu. Ongo sa ia se mai. Se usika ia i koe inga maa kukua. Ke alofa kele amo oe se uso mai. Ia. Bakalo fa ku kamam kinga ma ku ko si o fiang ya me se ngo fo fa pe nga ya e lava nga ya I fo malanga maliu maliu ya Talofa kongu si o ma ku ai nga ya nga ka fo leo si o ma ko fiang ya ka ku kere fa ngo ala nga fa me u ko Yesu Keriso o ya ke o ko le fa o kanga yo o ya ke o ko le manga le file mu awange e se loko fa wa ulanga fa mai upo kus amu ia le ok ali ia moni ia le fa uma mai ma ia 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 pia le anga le lei man si de mo le ngai as wa ko kiu ke mo faiwa ia il ko uru fale mare uru fa
ya e mari foi ya i file mu ya i puinga aula vea i soka ku paula ang le foi le ku soka ku ofisa tai lava ya ko se kai mi wala fa te nga ku wa yo so ka fo ya mo lo ko ki ngalo mo so ko manga ya wa se fa so inga o le fonga inga o mea kukupu ma mea le kukupu ma mea ka kukupu ma mea wa umanga kukupu ya ile anga le yo le li sio ka ko maro mongi po ile klai ngai ya palau ya klai file mu ya sui kawa ya se lang o nga kula le ka ko mo ka ngakai sa ya kula sikama imea yang fa kele ya la se ya lo fa ya ye sa le lava ya ma o faingo ka ko manga yo ma ko i faile la fumangu ya faile me o i fanga le mo sa mo fanga po o lo o ngai mo wa le file mu ya o ka wa o pela sa a o fa fonga kupu mo kamali e mo se o nga le ku mali lava o le ku ala lo lava ia o po le ku le o ia ma kapia ma ngai mali a se kualalo ma se pang ya file mu le li sio ka ko ku ya mangu ya kele ngi ya so mo ka wol mang ya ayola fo le o kamalo ngi va ngol yaso ya malo faftai malo fo isa no faftai mo lo sa tau e me se fa talofa ya ile mai mo fa fonga mai le tatu wa tunu ya me se foi le ngati samone ya tunu mo mau fa me se foi le ngol le tua ya ile ofiti foi le opung sa non manangol maliu maleoti ya vai foi maftanga mafana maahinga ya mesena ma tu foi yo manu ya tele ne ya som tolu manga uma tatu filo ipe ya ka ko ave ya yu ka peolale upu mangu ya kele nge yaso ya faftai vala mai malo ya soi foi ya soi foi yo tatu paanga ya mesi foi ni so tatu to onan vala mai ya mesi lava ya ole sunga fo ya malo ma futu mai nai fale asi yo talofa tuai ya o fo ya malita tu ai ngai nai fale asi pa man via le tua ya if au fo motiu te manga wengo le ya so me se sunga ya mai lolonga ya malila tu fo ai ngai ma futu mai vai lo plauli ya maniso tatu pa anga yo ya wa pe yo le ta ua ya le ole tatu por klame ole Talofa Samoa tu inatu fa talofa lau fonga fia ya me se foi ya o se fa malo si au o se fina ngalo foi mene o tatu to ya be foi ona luta ile tai ya le tatu watu no yo malia ya tu alalo ma fautuanga mai nei o tatu to oia ya fa pena lava na tatu tu ilu mo le tua tu i fai to ole langi fa pena ona mai pere no fo fe alfani ya male fe oi ya io so tatu watu no be foi ona ya o lo mai ya le fainga filfilinga o tatu watu no mantua ya o tatu teita e filfili la vai tatu watu no o au ya o lau palota ya malau filfilinga ya fa pena ona manu ai ya le fo longa mal savalinga ya me se foi la tina ino so tatu watu no yo be yo na mali e foi tu alalo ya me se ya o fautuanga fo ina mai nei o tatu to ia ia fifia foi fatalofa tu inicio le malo le tunu ma futo mai lunga le tatu Facebook page ya tito ia kopo fa pe mai ma lo le tai au manuia ya oe le fatasia tu nei ia spoke in Washington ya fatasi le tua malau susunga ile nei tai au fa tele lava fa man mia foi le tua ya lai tiuti manga luenga e mesia le au mawai ya ina fu ya tunu le sunga ya pepe patafilo fa pe maita ya manuia ile nei asufo it's 18 minutes past 6 in the morning this fresh morning in Washington, New Zealand ya olofa pe mai ya tayau manuia tayau fo ya inai New Zealand ya have a beautiful day fa tele lava pepe ya fa pe na fo ila sunga ya mesele ainga ya olo mafuta mai nai Wellington in New Zealand onisio le malo le tunu mafuta mai lunga le YouTube channel ya abra amo falintunga ai mafa pe mai Talofa mai Alaska manuia ngaluengo le niaso mo lau susunga ya ile tofi o lo tu lai mai le foi le ni tai au God bless Samoa au le lei ya
Pantalo fantu ai fo il tato pa angal na ilunga le YouTube channel ya Abramo fa be mai ya na mafuta mai nai Alaska ya fa manuia fo ile tua ya ile au mawai ya ina fo ya tunu ya malo o su e fo ile fa malama ya malo fa mai le tato wa tunu Talofa tu fo ile motu isa ya tu ile momnua fa inga malo ya wa titali tonu ya le na wa wa la to yai fo ile aso sapa ia le li ya wa le tato wa sunga fua ya la wa so sa ya tu ya tali tonu ya la fo wo su mal ta pua i sa ninga lotu ya fa maluina fo ile la to wa sa ya le wa ya sa ni masina ya fa Talofa tu ai i patato pa anga umala lo ma fulta mai le ni vai nga le tayau ya maso se Samoa lo o mai mo ma fa fong mai lungo le tato por kala me le Talofa Samoa wa fa tonu fitu ya pe fo en masene ili tula afol fitu i tayau as te tasi tato por kala me ole 2AP top 10 mo le ni vai nga ole tayau to mu ai le top 10 ale ala 2AP fa fianga nei mal au fa pese ale Rosa a male fa fianga Samoa on la officially Money love it by your feet. A fair and Somalia. Et feel ili solo. Samo matu ipapo. Melalo langi matu no fi. Ole aine mawale lo Somalia. Ona vale fainata. Ona familia ina. Et feel ili solo. Semea en Maria lo ile la lola ni matrofi ole aine mawale lo Somalia to atele la vota ngata go familia ina ele ava ele ngata olo manao e mo anu tafa ingata feita yole aina etemali ato a eva ava ayat wa bela male ko Samoa ngala vale paita ona familia ina et fiusa il solo se me en maria loto il la ni matrofi ole ainga mawale lo Somalia kulanga aveta abale ave male fa aitete awala va ete bitabale male leila pasese ete mawale kutele pe a ele loto fete awala va ne ene ite ine umata fase ngala vale paita ona familia ina et fiusa ili solo semea e Maria loto de la longa matrofi ole ainga mawale lo Somalia bangala vale paita ona familia ina et fiusa ili solo semea e Maria loto de la longa matrofi ole ainga mawale lo Somalia la lola ni matrofi ole aina mawale lo Somalia
Whawhiwhianga na mai leo whai pese ale tia maa male pese tate moe. Ia ele nei vaenga o le tai au. Se ele si whawhiwhianga mai le anato penei ia male pese whainga tā lea lo wha. To
Whawhiwhianga na mai nato bene ma le pese whainga tāle alofa se elisi whawhiwhianga mai Spawn Breezy ma le pese lo uomoni. Ele
Vivianga na mai le li a Fiji Malibese Sosefina longa le tātou polkalame o le 2AP Stop 10. Ja, desi fa vivianga mai a Vera Wilson ma le whaanoa e lo uloto. Vera Wilson ma le bestseller na le whaanoa e lo loto i e lungo le tātou top 10 i le nevaenga o le tai au tawalunga top 10 na lautu ai pi ia il whawhiwhianga ni mai a Dela Jensen Malangi Jensen ma le bese o te masalo ua e muso.
ua vai vai le fia vai le fia pai atu ia oi hani se upu malu e fai le amau usulu ni moa moalulu liu liu pulu weta musu se masalo wa e musu yata ita wata mu o upu fa besi you still Taule mu lo ufatu ia ufainga Soy foi a e malolo I lo ainga O te fia fai atu masongi yo fofonga Tinga ona le tau e tu mau pe ale lo fa A oe ua sui I lauva ai Sina upu se tasi o te fia ai Always crying time again You're gonna leave me I can see that far away look in your eyes I can tell by the way you hold me darling That it won't be long before it's crying time Oye we wali wane leva yo sina Bele e apule oe ilau Atawia ina ia manuia lau tau mafaina Aile mafaina alo atunai o folinga Se masalo wa e musu yata ita Wa tau nu o upu fa besi Tin you still Tau le mu lo ufatu ia ufainga Soy foi a e malolo I lo ainga Soy foi a e malolo I lo ainga Tawalunga le nā malisiu I o le tanto pol kalame o le top 10 a lau tu AP le ni vaenga o le taiao I lunga le tautom leo nanga la wala leo ia wa tātonu foi le I tula e valu si mai le whafonganga le tanto wa tunu ia tātou talafou ia mai le vaenga o talafou wala leo le si ufofonga o Samoa. Fia lava te whaatalo whaatu le nei tūla, ai alo mai o se whaapoponga le nei o tātou tala fau. Ua whautua ina le malo whonu whaavai lea whaatu a whaamatu uatu a lātou se leni o le miliona. Ina ia awele whaamua mua tutongi e ipili a onga le whana ua lo o le universite. Ina ia mawhai o na whaamatu ui unga o su enga le whanau. Ua whaamonia mai ele minista tau siolumtanga luenga o tupe. A fionga lau timu ia wele se a fuava ai. O lea wa whaamatu u se leni anisio I tu malo, lea sa ye le toa. O lea fo isa pasia li kapineta wa umalawa I tu malo le ale mai o na whaamatu wa lato miliona. O le a whaia lato purpose account po o te ngātu pe whaapitoa. E tu wai lato se leni o le miliona o lo tutoi. Se I mai ale whai ngā palota po wai lava le whai ngā malo e pale mai. O na whaato ato e whaawau lea o na whaamatu o. O mai anaf, wale sa manino al whai unga kapineta el vaenga lea. O le foi sa fa manino I fonu fa vai fa inga le mai o mai na fiwa o mai u mai ton
wa le sa wa au mai fo ilali poti a kuto report or audit report mai o laila to plan e mai pa sia le steering committee ia le sa fai so ya fo no steering committee version tendi e tau fai usta ia fai un cabinet le na mai mauna ia ilai tu malo ia va mai to e mai lai le sonda ia lo fanga solo pe mini o le miliona lo na tolu le ai tu malo ma o le toa te leo whana wā onga o loo whaatupe e le peloketi miliona tā la a whonu whaavai a la tau tū malo a la tau pilia onga. Mao se whaafitau li na tūla i mai. O le le mawhai le e whanau o na mawai unga o la tau suenga. O na o le le stungi na o pilia onga. O le whautuanga le al minista tausi o le mtanga luenga o tupe i whonu whaavai ina ia lolofa a vele whaamua mua li stungi na o pilia onga le whanau. Wa tau au ina neil fa ala putuputonga le au fai fa atoanga le atunu uni mea fai ngā luenga fa apitoa. Mai le vaenga wa tā ua le Pesa Plus. Wa fa popo mai mo le vaenga o fa atoanga. Ma o se mitamitanga lea ili minista tausi o le matanga luenga o fa atoanga ma fai ngā faiva. La fionga ni wawa e ti malolo. Ona o nei mea fai ngā luenga mo le fa ala putuputonga fai fa atoanga Samoa. O wa le fa o ngaina. E lima masini atoa e whapa ua i le whatukoko mano, ma pui pui mai le mu. Lima masini i wha malu palpala, lima masini palu koko, palu waifo i le kofe, to e palu waifo i pepa fai mea ai. Lima ili afi mo le whaalaloina o la au, lima masini e li aipu mo pou ma la au tuto. Wha masini ave pa koko, tasi le masini ave ese ai pa kofe ma pepa fa manongi mea ai. Tolu mo vau, tolu masini eli palapala mo pou mo le tutoina o la au. Tolu masini tipi talo, lua masini tipi la au laititi. O ia mea fai ngā luenga e tusalo na tau ma le 5 awheta la au Sitalia. E tusalea ma le 8 awheta la Samoa. O le nei lango le ama fai ai o na whaateleina le ngausina. Whaateleina o le au ngā. Ma whaale leia le lei o le koko. Kofe, whaatoanga o la au tuto ma fuala au aina. Ma whaamalo si au i ainga mo le lei o le tamau ainga o le tātou utunoo. O nei mea whai ngā luenga o le ama whai ai e whai whaatoanga o na ngau sia la tau lawa o loa. Whaale leia le marketina ma le whaai titia o le leiloa o oloa ina o umo na ngau sia. Ma mawai tau whaasili. I le wha mai ai o le polo kalame mo a onga mawalulunga i sabai i le mitanga luenga o whaatoanga mo tungala au aina o le ni tausanga lua whilua 5. I se pepa wha mitalanga mai le mitanga luenga. O loo whailo ai le to mai o lo iai whana wa onga e ala le titoi na o tungala au aina. E wha o ngai naifi so soani sa atu ina atu le mitanga luenga. E tawalatu i le polo keti ali Seth Prom. I ele tali tonu ngole official e amwhai e whanau neo na wha awa wina le fia e whai e whaatoanga. Ina ia mawhai na wha alau teleina le toma i whafo po tua onga. Ai maise o le wha au sofia ai o le fia e ngā lulue. Ma avea ma mausa mō manuia o le atunu o maolatou ainga. Matala me le Pasifika. O loo wha ngā solo su enga le māloa leo o le mālo tonga. E tu saio wha maunga le mtanga luenga o le soifua maloloina ua ave wha ngaoi ma wha alawiloa i lungo o penga ta whailangi. I le saunoanga wha pitoa le minisita le mtanga luenga o le soifua maloloina Honorable Dr. Ana Akau Ola. O lo ta uaio wha matalanga le sa ave wha ngaoi ma wha alawiloa i lungo o penga ta whailangi. E patino le i wha maunga o tangata lautele o le atunoo ma o lato soifua maloloina. O la solo se fulmal fitu o yuni. Sa maua i lungo o penga ta whailangi. Wa wha salala winaini se o wha matalanga i wha tatau i wha maunga ale soifua maloloina. O se tu sili o naungaunga. O nau ngase mo lato wa afianga o loo iai. O se popolenga fo ilea. O na ole wha salala wina o lato swafa. Wa fautua ina ai le atunu atoa. Ina ia awane i wha salala wina ma whaia tala wha alumaluma. I wha matalanga e winga i nei ngase. Ele o maya tonga le nei mata upu. Ma ua ave ai le wha mua i le taiminei ale malo e te walatu i leo wha atasiai ma le ofisa su e wha apitoa mai au Sitalia. E sa ili, po wai lea ua whaia lea ngaio inga lea lofa. O tātou telefona, manu ia telefe au mga luenga o le nei aso.
ala leo numero tasi Samoa. Tuipi le si ufufongo Samoa. Vala au mai le vaenga le maketi. Mo sau whaala wiloa e fia whaia i se tau whaamali loto. Maua le whamama avenga. Mo oe malau bisinisi. Ua so ai Samoa, Amerika Samoa, toke lau, malelalolangi atoa. Iana ala leo a mo lima fao, fa mo iwa tasi tesi maletasi, iwa lua tesi maletasi, maletasi o fitu tesi malefa. Vala au nei loa i le telefoni, valu whalua ono tasi fitu. Ma whaafesili mo le vaenga o whaalau iloa. Tuipi le si ufufongo Samoa, numero tasi. Le polka la me lo ofisio komisio ngā ruenga de malo. Talofa ma le laufufonga fia. O le seni au tuon whaale leo o nanga ina ia vave ma ato tonon whaatinonga. Ma ia whaia ma le laufufonga fia. Ia whaataua ina le whaale leo o nanga lau tele. Ma ia wha malo sianga tau sile tangata whai ngā ruenga upa le malo. Ai maise teime tau tuai mo le malu o le atunu. Ia mata ata ma wha alo. E whaataua ina foifina ngalo whaalia. Ale ma malu le atunu. E alai pepa fisili ma le ngaru e whaatasi ai. Ma le malu lau tele. O le naunau ta inga. Ina e tuina atu se au nanga ma le laufufonga fia. Ma le wha maoni. E wha mani e ina e so se tasi o le malu le atunu. Ilona vave ma le lei ato otoa. Ma o nei swinga uma e a matamai ya oe. Wha ma ite swinga le lei. Talofa ma le laufufonga fia. Oh
tau tuala waralea le si fongo Samoa le tuaipi mai le peninsula I Morino. I love it. Thank you so much. That's right. The sounds of Samoa. Nisi nao tātou whawhiwhianga musika sui whewhiloi me si whawhasalonga whabisinisi ma tātou tāna whauilona toi whasalawina pe ona saunia tāpena ina whongai nātu tu fantasia e le tamaitai o matha tamata whawai o le vaengo tāna whauala wala leo le siu whonga o Samoa le tuaipi ua luas 10 minute leo te ele tu lai valu le ni vaengo le tai au tau tu fwimale mnanga la wala leo el tanto nunga wa matalia foi tiu te mga luanga me se ai ya o le phantom soale inga le afenga yelu tanto wantu mai me se la vai lanto we nga lulu e pe venga luanga I business company fana potonga tu ma oti mai lanto ya matalia nga luanga le tu la valu yo ya me se ai ni se o to tele le antu no matalia nga luanga le tu la iva le na fu ilai lunga le wala ya o lo nga me fu fale venga luanga a matalia le nei aso ma lole onu sa mo ma wina foi ya e mo e fai sina poloka ele o poloka tele wa le wa tele na tu wa onga ya ale fanau ya fa malo to mo foi sina ma pusanga ya mo le lua vai aso lua vai aso pe tasil vai aso le fai malo longa le fanau ya ale pito la awa ma tu ala tu ya ele ngatilia ya ole tampenanga foi ya a whanau ia I le onga matulang whapena le fo ila wei balolonga nei matua. Ia ve whatalofa I nisio le malo le tuno whatalofa tuia tapuala fo lima tau tofi whape maita no whatupai ma lor ngā lua moli atu lo whaangampa anga uma whapesi o tātou wa tuno. Ia manuia le tiu te alo whatu I le tātou ofisa malo ia whampena fo I whamanuia le tu el whianga iai tiu te mga luenga iai le nifo iansu tapuala malo le onu sai. Nisha malo le tono ilunga le YouTube channel ya Philip Awafa be mai. Good morning Samoa le fanto le Pacifica. Good morning to AB ya taya o manuia. Ya ila sunga Philip fa manbia fo le tua ya ile nei vaenga o le taya. Ya tau matau atu I le tu tau ta alonga ya me se fo initial report la te mai le tanto vaenga fo le team Samoa ya le Pacific mini games le talimalo ai palau. Ya tulanga mata ina fo ilo tanto wa tunu ya pe afu atu yai e fa tulanga na o pine tanto le tulanga lua ya la tulanga mua la Tahiti ya tulanga lua Samoa Tahiti le te bine lima su ma le tolu le fa inga o pine auro ya o pine siliva e tolu se fun male lua o pine apa mea se fun mal valu au fa inga o pine Tahiti e se lau male tolu tulanga lua lo Samoa o le update le mai le so nafi ya mai le RNZ Pacific tulanga lua Samoa il lo su malfito ana pine auro sful male tolu pine apa mea sful male iva ya pine apa mea au fa inga lima se ful male iva ya ile niva enga ifa tulanga no pine so ele io fitil tulanga tolu sful mal valu pine auro los ful fa pine siliva sful viva pine apa mea Australia tu sala to pine auro mofiti sful mal valu ia pine auro valu pine siliva se fulu pine apa mea o fa inga tolu sful wono Papua New Guinea ile tulanga lima sful mal tasi pine auro sful fitu pine siliva sful wono pine apa mea mana ia tele to mofainga ia asio tato watu no ia mbesi foi o tamu fanau ia ile tau matau atuai o tulanga I taalonga ia pe o lo sitia mo walunga I pine Samoa o le taalonga le o le au ia male si iwa mea mafa ia o le foi e tau matau watu o le foi bo ia ile tato pine auro I le vaenga le o le
athletics po le field event athletic hammer throw female o le tamaita yo rana tau fafo ta fili ia le la mane foi tamo fai ia a pe o vaenga ia le tele na maua lunga ala tau pini au mo Samoa ta longa le si o me mafa ia wa a fua ia pe ta tolu ta ilua pine apa pine auro le tele na maua mai le event ia po le ta longa le o le pine o le ta longa le si o me mafa sumal tolu pine apa pine siliva Samoa ia mai ta longa fu ia le au ia o le wrestling ia po ta longa pi ia o le sivaenga le tau matou tu ia matulanga o le clean and check po le talonga foi le o le sisi o mea mafa ia ma le foi tam finga ne o tatu walo ile tulanga le pine apa mea ia ma events le tau matou tu ia o le au o le archery ia ma talonga sisi o mea mafa foi ia malo io e malo to foi pulenga me se fa ia onga ia ile tulanga ta penanga tatu au ia me se ai ia o talonga ia o le Pacific Mini Games le tali malo ai palau o se update mai le whainga palota ia leo mo tapuni aloa ia ale tu ina mai ia le update ia malo tau matau o tu iai ia o ila tau ia anga vaa e mawhai o na palota ia ua le mawhai o na palota ia e se fulu li mafe ia e se fulu li mafe la tau e anga vaa e palota ai ua le mawhai o na whaantau uina la tau palota ona ua tapunia aloa ia le toe resitala ina o le tātou atunu ia ai le i resitala ina le au whai o i la tau e se fulu li mafe ia afua la iai ia mai le update o le asfareile le na tapunia aloa iai ia o le numera le wa ulia ia e valu sulfitu tesima le lua pasene ia po o le se lau ma le lua afe ia ma le se lau ma le lua afe ma le se lau ma le iwa i la tau ia ua mahea o na resta laina mantua la o i la tau la se fulu lima afe ia le nei la ua whaanga solo ngā luenga a le tātou official le komisio whainga panota ia o le whampena o na tua tu e fo i lea le sana tupe ia o i la tau ia a wha pasene ia se fulu lua tesi ma le valu le au whainga o pasene o i la tau ia e le i mawhai o na toi resitala ia pe le i mawhai o na resitala ina ia ona ua tapunia alo ia whainga resitala no tātou atunu ia whaamanoa toi fo i le fionga i le komisina ia meise ai o le pulenga ma le au whainga ruenga o le komisio whainga palota ia e le i whainga o fia fo i le lātou au ngani ma le lātou tu alalo sa tu ina tu le tātou atunu i le teimi fo i lea sa whaanga solo ia lātou ngā luenga len mantua le na whaaluan whaatamilo ia le tātou ofisa i le toi resitala ina ia o le tātou atunu ulawa ia le sa pa o ien vaenga fo i le ia whatamala fo le ala vasa tu atu le tu alalo ia sa whapena fo i tu ina atu le whauntuanga tau tua nale resitala ia le ala wata puni alo ia talo fai fai lava sina mawalunga ma le to tele i lātou ia pe afua ia le numero le sfuma lima afi i lātou e lei resitala ina ia i le whainga filfilinga mo le whainga filfilinga tātou atunu ul masina fo ia le mo tātou ia i le solona fitu le nei o Iulai ia ua le toe mamau fo i le wa matau na whai tau vaiaso ia le ala umalol masina le lei ia tātou whai tau lola i o vaiaso maaso ia o le whainga filfilinga lo tātou atunu ia le whainga o fia fo ia mantua la le ala mo tāpunia ia le tūlanga lea o le awenga toi resitala ina o le tātou atunu le ala wa amatan whaanga sololonga luenga o le tū fantasia ia ma finalize ia tūlanga o lola palota i tū malota i tasi mantua lima suma le tasi i tū malo le ala wa whaanga solo ai loa ia vaenga vo i o le a tū fantasia ai loa wha maumaunga ia ma i la tau ua anga va ma i la tau ma hea fui al whaatiro ina o la tau vestana ia whaanga solo loa ia matu ina atu loa
ia i vaenga foi ia i komiti anisi sui a le tau maua tulunga o le whaasisi langa bai le ofisa o le whainga palota ia o le aua te tala le wanoa mo i la tau fo ia e fia palota ia i le pre-polling ia i le nei fo i tau sanga ma le masina fo le watuina mai na o i la tau lava malanga i fafo ia po i la tau fo i ua na yo tātou tinam ta matutua ona suli matau sanga le matutua nga ilunga ia ma tangata fo leo le kia kiva po le kera ia i lea o le whapena ona hanga waa mo le pre-polling ma i la tau lea e whainga ruenga ia i le vaenga fo i le i le aso tonu o le whainga palota po essential services ia a mai pepa a mai pepa whaamaunia ia o oe lea e te whainga luenga po oe lea e lea e te accompanying ina ia le tangata lea po le tangata matua po le tangata mai tu lou i la tau ia fianga tu mau le soifua ia ma vaenga fo ia a whapea o le te malanga i le vai aso tonu lava lea o le whainga filfiling o oe lea e te anga waa i le pre-polling ia whaamaloa tuai ia o vaenga lava a wā lava le longo pui ali o le tātou wa tunu ia mo le nei foi vai tau ia o tātou a ngai tuai mo le whainga filfilinga le tātou wa tunu ia au kuse o le aso losu mariva o tātou e foi porkala masani whamanianga wa soifua masu whanau ia i le nei vaenga o le tai au ia i la tau sa soifua mwhananau i le aso fitu le nei o Julai ia se aso fa manu foi ia ile nisi o le malo le tunu ma se aso fa manatu ia mo ila to ile nei fo ia so le aso fitu le nei o Julai lua filo sful malima fa malo atu fa tano fatu malo le o tavale ia vi taxi am basi me se fo lo passe se malo ia lo fa ia ma futu mai nei va ngol tayao fo tonga masani lava ia tau tona lo sa ngale mo ia a me se foi ia o le tualalo lau pasese le wa fatonu le tu le valu ia il ne vai ngole taiao fa pena foi ona te intoloina tatu wa tunu i por klame fa nga solo lau wala leo te sina fa fi fianga to liu mai fa wa tatu por klame ia au tatu ia i fa mlianga wa se fo ma se fa nau mo le ne vai nga ole ta alfa fiang mai te nabi tua ya male pese wa ta wa lo aisa wa liu sua vai La rosa,
peaceful man. Together say that the freedom fighters will overcome the very strong. I wanna know if you're blind, Joanna. If you wanna hear the sound of drum, can't you see that the tide is turning? Oh, don't make me wait till the morning come. Oh, to give me hope, Joanna, give me hope, Joanna, give me hope, Joanna, for the morning come. Give me hope, Joanna, give me hope, Joanna, hope before the morning come. Give me hope, Joanna, give me hope, Joanna, give me hope, Joanna, for the morning come. In the twilight glow I see her, blue eyes crying in the rain. As we kiss goodbye and parted, I knew we'd never meet again. Love is like a dying ember, only memories remain. Through the ages I'll remember, blue eyes crying in the rain. Now my hair has turned to silver. All my life I've loved in vain. I can see her star in heaven, blue eyes crying in the rain. Someday when we meet up yonder, we'll stroll hand in hand again, in a land that knows no parting, blue eyes crying in the rain.
O te nofo nofo o te lentau sala sina ua tasi Au te fielaina Sole sota ofi Bole a ave a o e whaine o sofi O lo uvaana sa isa e Se kua ye si o pe pese o o leva e pei la le pa fo fonga la oi le puni ala va Benino tia fau ai fa fe fa le fatu e nari mai dia po mai ma atu lua ai me uma pe a la pana tapu to to trio le tu e pi male fai fai aso serenaders Asuao Felice Micaele Matangi mai se sai le fui facci o mali o na pele tene la lele wana tu nei le balele tia ma sina e sang sei fai mai ua o heavy tamba Rosa pai pai E vai vai le mata ofi e pe ana fai ai tu ma
avia ini faina ta ai fia fia ai whaababa Le rosa a i le fatu o tauranga Fatima pole au mai moa Ma le tele o nisio au fai pese ua le masino i lunga o le siufafonga o le aturu le 2AB Le wala leo numero tasi Samoa. 2AB le siufofongo Samoa. Vala au mai le vaenga le maketi. Mo sau wha lau iloa e fia whaia i se tau wha amali loto. Maua le wha mama avenga. Mo oe ma lau bisinisi. Ua so ai Samoa. Amerika Samoa, toke lau, ma le lalolangi atoa. Iana la leo a mo 5 fao. Fa mo iwa tasi tesi ma le tasi. Iwa lua tesi ma le tasi. Le tasi o fitu tesi ma le fa. Vala au nei loa i le telefoni. Valu wha lua ono tasi fitu, ma whaafesili mo le vaenga o whaalau iloa. 2AB, le siufofongo Samoa, numero tasi. Le polka la me lo ofisio komisio ngā ruenga le malo. Talofa ma le laufufonga fia. O le seni au tu o le whaale leo o nanga ina ia bave ma ato tōna le whaatinonga. Ma ia whaia ma le laufufonga fia. Ia whaataua ina le whaale leo o nanga lau tele. Ma ia whaamalo sianga tau sile tangata whainga ruenga uma le malo. Ai maise teime tau tuai mo le malu o le atunu. Ia mata ata ma wha alo. Ia whaataua ina foifina ngalo whaalia. Ale ma malu o le atunu. E alai pepa fesili ma le ngaru e whaatasi ai. Ma le malu lau tele. O le nau ta inga. Ina e tuina atu se au nanga ma le laufufonga fia ma le wha maoni e wha mani e ina e so se tasi o le mamano le atunu ilona vave ma le lei ato o toa ma o nei suinga uma e a matamai a oe wha ma ite suinga le lei ta lofa ma le laufufonga fia Nisio tātou whawhiwhianga ia me se whoio nisio whasalongo whapisi nisi pe whoio na whafonga mai ilo tātou antunu ilo nei vaenga o le tai au. Ina ua toi se 4 minute le ua toi na tāleo le tula hiva. Ia ile tai au nei o le asonga fua a matanga whoio le nei vai aso. Ia pe whoio na ia ile aso ana nafi le na ilo tātou antunu i manu tāpuai. Ia awa whoi se sa ili whanu manga i le tātou i tū whaleanganga po le tātou tino whaleanganga i ala lupu folfola o le tua. Ia wha maloa toi whantalo wha i la ingi sa le vi au na le tua. Ia o lo mafuto mai fo i le nei vaenga o le tai au whantalo whatu. Ia i le sunga i le whawhianga inga i Reverend Isoli, ia Iuli. Ia mafuto mai fo i whafonga mai fo i le nei vaenga o le tai au whantalo whatu i lau sunga i whawhianga inga mesel whale tua. Ia male a inga whantalo whatu fo i. Ia ile tinaya lita tinaya anawa firo male firo family nai to fusi ia me se foi nisio tātou pa anga manisio tātou atunu lofa pena ona tuina mai foi ia la tu fa ta lofa fa malo tātou wala leo ia me se foi le malo tātou atunu ia fa ta lofa tu foi le company a mau nai sale ofi tātou supermarket sale ofi a mau. Ia tele mano no inisio lanto o loa manisio lanto fa na wilo lo fa nga solo ia ile nei fo i vai tau male nei taimi ia asia ai a wa fo tu lango fa nga fa tonga le aso ia mo le fonga tau mafa ia manisio vaenga ia wa lava ia o fa nga fa tonga fa talo va fo fa le lo fa tu anga pulenga fo male au fa nga venga ia me se fo ile uso ia Greg Asam male sunga so ke tu manvao. Ia male tanto fale lo fanto anga iona la umai tolu. Ia e lua i upolu nei male tasi ia i le motuteli sala fai. Ia me se foi fata lo fel motuteli sala fai. Ia i le mamalo se tanto antu no ia i la to lo malanga mai i tumbo nei. Ia malanga tu foi ia i sale longa ia po savai. Ia fa penaona fa malo il malo le tu no. Ia me se foi le pulenga wafu mataulanga fa pele tātou company va pulenga foi mana whainga ruenga ia wana wale tautua i na mamanu fi mana ngā i le tunu ui motu e lua ia me se foi manu la wafta vale le whaingo fia foi la auto pito la au ia mala auto foi mata foi oi fa pena ona tautua i na le malo le tunu i la ave taxi ave pasi ia me se foi na ia ave pasi ia tua ia le fa pe atul fam talanga fa pe
o fa malo nisi ia le si ia isi velo fam talang ia nei am pasi ia nga i mai tua le tu taimi vo ia la tu fe malanga ia fa malo wa le pen le wa matana le wa saun malanga le afo le valu ia so mel malanga le iva ia to fa nga solo vo la ia nga i tua ia fa malo le on sa ia le fa ngofia vo la on to pito la au ia ai me se fo ia la o tau tiute ma la o tau mata fo yo tau tai yo la ia wa fo le mamalo le tulu ia ile nga i mai le tau langa le ma le to ia nga i mo to malao ia ai me se fo yo ainga ia lungo le awala wa le to po ma le tu langa fo le tele ma le no ai ni so fa fita uli ia ma tu langa fa la lave tu pu fa fo se ipe yo o fa la lave tu ta vale mai fa pena o le tu ana loa ia ma le fo tu anga fa pena o tu minatu ia eu tafa malo tu foi fa talofa ile ano fonga i mapu i fanga lele ile nei ta tu tinam tu mama tu o lo ala mau ina ile no fonga i mapu i fanga lele ia ai me se foi ia fionga i tu mai te sa ia le i tu ainga sa ile i tu ainga le Little Sisters of the Poor le fionga ia le mamea ia me se fionga i tu mai te sa ma le au fainga luenga ia o lo tau tuaina ia le mamalu si o tātou atu mai mese ne o tātou tinam ta mama tutua ia o lo alala mau nai no foanga i mapu i whanga lele ioi ia mese foi nisa le malu le atu nuu ia o whianga i fui malawa singa o le ne iaso le fale ma le olu fafo ia whamanui alawa le tua ia o tātou i foi le si ui tawalunga le tātou porkalame ia ili nei vaenga o le tai au mose si whaopoponga le tātou porkalame ia ile afo le ono ile asufo wata yao whampenao na whaua i pēl tātou porklame nei o le Talofa Samoa ia awa fwere longo pui ali o le tātou watunu taitolua ina pēa le malu si o tātou watunu ia i tūlanga i whaafianga musika sui whewhilo i o le nei vaenga o le tai au mantua tāle iwa tātou tālafou ia mai le vaenga o le liti ofa avau maloa New Zealand ngana fa Britannia ia le tu la hiva manu telina lava ia le fenga i fo le tatu wan tu ti foi ma faiva ole nei asunga fu ai mesia le amatanga ole nei vai so